Dzień dobry, dzisiaj jestem na rowerze, szczęść Boże. To się nazywa Wild Park, czyli dziki park, a tak właściwie to taki zwierzyniec. W tej miejscowości, w której mieszkam, Hanau, Kleinauheim. No i co? I jest bardzo fajna stara fazanerie, czyli bażanteria. I dzisiaj mamy taki fest tutaj, Waldfest. Nawet autobus tu przyjeżdżał. Rowery można naładować i bajki. I kupa ludzi na kółkach. No, także sezon się rozpoczął i trzeba jeździć częściej. To jest takie moje stare koło. Jeszcze kupione w Polsce. Chyba jest to pierwszy, co sprowadza kółka z Polski do Niemiec. No i tak. Także życzę miłego wieczoru. Z Panem Bogiem, chowcie się. No, chowcie się, do widzenia.